Kainau Thongkha Mamang Lekaidagi Laitonjam Prem Amadi Lolani Anigi Macha Ahumgi Manungda Kwaidagi Ahal Oiribi Machanupi Laitonjam Abe Chahi Kuntaret Chahi Ahum Mamangdagi Masagi Kidney Animak Nabadagi Hogwat Kankatpa Gamdana Leirakpa Imungi Sentoksu Leiraktaba Amadi Leiramba Salesu Loikiba Makatana Layengbada Tengbang Biu Haina Apopi Mama Lolalina Lenga Kamadi Lamdam Sigi Pukchel Chauraba Chaurubi Kayagi Pukning Siksilakli Lolanina Fongdokibada Chahi Ahum Lomgi Mamangdagi Machanupi Ahalgi Kidney Animak Darakpana Lengaki Amadi Lanai Hospital Kayada Mathang Puduna Layengba Hotnabada Imungi Leiramba Sale Loikre Upai Leibidabadigi Low Hinkol Yontok Laktuna Layeng Naba Yumfam Kaktangai Silakle Haiki Aigi Saje Kidney Naba Chahi Ahum Fazale Ani magphel loire aduna ma layeng bada law hingom punamak chatkre yumbam machel amta sung aisalae aduna magi hoji akoi phane ani suna sepa ngamdre magi hoji hida goli laina bokhona bada aduna imung hida karigumba bastu umbu laite jon bada su loire aduna hoji se yum phabu phajana saba ngamde aduna Hoje magi hidagoli bu lainingai lete hoje dara se chali se hoje si jada na hamuk chalo bada akhoi se khang bangam jada na pisem boda haida jare pisem boda haida bada hoje dara se tawbe khudengi hafta amda anira chali se lising ani changa pu dana chali adana hoje se akhoi se kari matal lai jade adana miyam nungsi bidna angam batho ma ichele now ima isa mayam na isa jibo ungta di mateng pang bidana layeng basida mateng pang biu ma je hoje layeng ninge hingan ninge ado paisa nu ya lai tabani na layeng bangam de miyam na senbi yo haya do senna bagi sempam leite hoje ji chaningai bu leite akoina krai dai chagi kini sen bangam doino miyamna nungsibidana isajigi layeng basina mateng kitang pangbiyo na miyam ta haijari Yumsu Sabak Ngamdabana Pakal Amada Lady, Machanupigi Layang Naba, dialysis Taunabagi Hojik Chayol Amada, Yamdrabada, Lupa Listing Taruk Tagita Dana Changli, Imungi Laitaba Uraga Pigliba Machanupana, Jake Subachatli Amadi, Imung Punari, Maramsina, Tabak Supam, Leraktaba, Sale Tongringai Leraktabana, Hidak Lay Namaki Sale, Fanglaktabana, Nushi Krabi Machanupi Maki, Mangda Una Fibam Sokchilakli, Maramsina Miyamna Angamba Tengbang Pibiduna Machanupibu Fagalakpada Mateng Pangbiu Haina, Miyamgi Taujak Nirakli. Matang Kuina Kindi Animak Narakpatagi, Layang Nabo Hanabada, Yongi Lajaramba, Lowing Call, Amasung Shenpang Kudimak Loibana, Layang the Warak Laba, Laitondam Aviegi Apopina, Lamdam Siki Puchel Chaur, Miyam. Mateng Pangbiragadi Mahaki Masa Sibu Amutang Layeng Duna Parakini Haibagi Wakalonda Miyamgi Taujalbu Ngairi Tom Tibiki no Pau of Jariba Hudrom Roman Kaino